Praise the Lord. Hallelujah. Lululu wavoki mada ga, shake somebody's hand. Hallelujah. Bless somebody. Hallelujah. Dredre vua. Thank you, Jesus. Vinaka vakalevu na Kalou. Hallelujah. Hallelujah. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Hallelujah. Vinaka vakalevu Jisu. Hallelujah. Hallelujah. Vinaka, vinaka vakalevu. Hallelujah. God bless you. God bless you. Hallelujah. Amen. Yeah, hallelujah. Da kidavaki tiko ena yakavi ni siga nidai, da vakavinavinakataka na Kalou. Amen. Ni soli tiko na noda bula, soli tiko na bula vei keda, rawa tale meda soqoni vata ena loma ni vale oqo, meda mai vakavinavinakataka na Kalou, e tuberi, hallelujah, vakavulici, vakadodonutaki. Praise the Lord, eh? We welcome everybody. My brother, welcome. Praise the Lord. Thank you for joining us all these nights that we've been having a study here. You've been here every night. We thank Parameshwar for your life. Hallelujah. We pray that Parameshwar will do something great, something new, something extraordinary. Praise the Lord, in your life. Amen. Vei kedatou taucoko, tou sa kidavaki tiko. Praise the Lord. Ena yakavi ni siga nidai. Amen. Hallelujah. Da vakavinavinakataka na Kalou. Praise the Lord. Hallelujah. Nodatou, dua mada nodatou scripture. Tiki ni Vola Tabu ena yakavi ni siga nidai. Lako mada ga mai na Same 99. Kerea me wili vakaviti, e? Psalms 99, the whole psalm. It's only nine verses. Eda vinakata meda wilika taucoko. Kerea me wili mai na kena vosa vakaviti. Praise the Lord. Vola Tabu vakaviti. Fijian Bible, please. Wili mada mai na kena vosa. Same 99. Psalm 99. Praise the Lord. Hallelujah. Yeah. Hallelujah. Vakavinavinakataki tiko kina. Hallelujah. Oh, hallelujah. Na nona savasava na Kalou. Ha? Kalou savasava eda qarava tiko, kaya tale ga o koya meda savasava. Keda da qaravi koya. Praise the Lord. Wili mada mai na kena vakaviti, rua, tolu. Sa lewa ko Jiova me ra sotaninini na veimatanitu. Sa tiko ena maliwa ni jerupi me veitosoyaki na vuravura. Sa levu ko Jiova mai Saioni, ka cecere vei ira na lewe ni veimatanitu. Me ra vakavinavinaka ki na yacamuni levu ka rerevaki. Sa yalo savasava ko koya, a sa kaukauwa na tui, ka sa lomana na lewa dodonu. O ni sa vakataudeitaka na ka dodonu. O ni sa vakayacora na lewa kei na cakacaka dodonu e Jekope. Dou vakalevulevui Jiova na nodra Kalou, ka cuva ki na tutu ni yavana. Sa yalo savasava ko koya kei Eroni, kei vei ira na nona bete, kei Samuela vei ira era masuta na yacana. Era sa masuti Jiova, a sa vakarorogo vei ira ko koya. Sa vosa vei ira ko koya ena duru o, a sa vakabauta na nona vunau kei na ilesilesi ka solia vei ira. O ni sa vakarorogo vei ira, Jiova na neimami Kalou. Oi kemuni na Kalou, ko ni sa dau sauma tale ga na nodra ivalavala. Dou vakalevulevui Jiova na nodra Kalou, ka cuva mai na nona ulunivanua tabu. Ni sa yalo savasava ko Jiova na noda Kalou. Amen. Praise the Lord. Ena tikina e 8, toka dua ga tikina e 8, na kena Vola Tabu vakaperitania. You answered them, O Lord our God, you were to them God who forgives. Emeni. Na Kalou e se vosoti keda tiko ga nikua. Praise the Lord. Hallelujah. Se vosoti keda tiko ga na Kalou, ia na yaco mai na gauna. Hallelujah. Ena sa na oti mai na vosota ya. Praise the Lord. His mercy endureth forever, not his patience. A taura tiko. Ena solia tiko koya vei keda na time and space, e? E, meda cava? Veivutuni. Praise the Lord. Hallelujah. His mercy and love endures forever, not his patience. Ka na tiko mai na gauna sa na tukuna o koya, that's enough. I've had enough of that. Praise the Lord. Sega ni da bula na bula vagonegonea. Praise the Lord. Sa demand-taka o koya ena vosa kece ni Kalou o tuberi tiko kina, dodonu mo sa cakacakataki iko mai kina. Amen. Ena sega ni da bula tu ga vagonegone. Hallelujah. There will come a time when God says, "Enough being a baby Christian. Now I want to see the gospel being put into practice in your life." Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Kevaka sega, sa na qai tau ga vei kedatou na scripture ya. O koya au sa lomana, au sa vakanakuitataka. Iko sega ni via tovolea ya. Baleta na mosimosi vakalailai. Hallelujah. Praise the Lord. Nodatou lesoni, kaono ni lesoni, e? Maroroya na veiwekani vinaka. E? Keep good company. Kevaka e vakadewataki beka na kena vosa vakaperitania. Keep good company, se maroroya na veiwekani vinaka. Maciu 18:20, kerea me datou wili vata kece, rua, tolu. Ia ena tikina sa soqoni vata kina e le rua se le tolu ena yacaqu, au sa tiko ena kedatou maliwa. Cava na kena limit i ke? What's the limit? Le rua se le tolu. The minimum is two or three, but it's two. Ena bottom line sara ga ya, e? Ke bale vei kemudou na vakaisema, kemudou sa start vinaka sara kemudou, sa toka na kemudou isema. Baleta dina vaka le rua se le tolu. Kevaka rau qai masu tiko o ta vata kei na mai vale, o sega. Praise the Lord. E? Two or three, e? E? Ia na tikina sa soqoni vata lewe rua se lewe tolu. Kedatou sa sivita na yalayala ya nikua, e? E? There's more than two or three here, e? Praise the Lord. Hallelujah. Kedatou masuta na yacana, we are crying out to God. Is God here? Yes. Okay. E? Where two or three gathered in His name, He's in our midst. Lewe rua se lewe tolu. Praise the Lord. Wili vata mai na vakamacala sa toka qo, rua, tolu. Ena yago oqo e rairai eso sa tu toka vinaka ena nomu vakabauta vou vaKarisito. Kevaka mo na tubu tiko ga, e dodonu mo ni na veitokani kei ira tale eso na lotu vaKarisito. E gadrevi me da dau veivakayaloqaqataki vakaveiwekani, veilomani kei na veikauwaitaki vei ira tale eso na wekada lotu. Ena veivuke sara vakalevu me vaka ni da sa vakila na reki kei na bolebole ni noda salavata kei na Turaga. I think the T should be a capital T. Excuse us. Praise the Lord. E? Sa raica tiko qo. E? Veiwekani. E? Vata kei ira era sa lotu se vakabauta vata. Of same faith. Of the same faith. E? Baleta ni sega ni tamata taucoko era okati ira mera lotu vaKarisito. E, era lotu vaKarisito ka dina. E, era dara wale tiko ga na kena isulu. Ia na bula sa tukuna tale tiko mai e dua tani tale na ivunau. Ka taura qo, koya me da qaqarauni kina, e. E, baleta sega ni o ira kece era tiko i valenilotu, e, era sasaga tiko mera tubu vakayalo. So e lako ga mai valenilotu me rawa wale ga kina na isau ni taro. Ka taura tiko, koya me tou na qaqarauni vinaka kina, kakua na join tu ga vakaveitalia. Kakua ni involve tu ga vaka na so na ka koya e sega sara na betena, sega ni vukea na noda tubu vakayalo. So na fellowship eda dau lakolako tiko kina, sega sara ni cakava e dua na ka vei keda. Koya au noqu tukuna tiko kina, e, not every meeting is for you. Masu, masu mai vale, tukuna vaka, Jisu, is this meeting, am I supposed to be in it? Am I supposed to join in it? Am I supposed to get involved? Am I supposed to participate? Koya, e? Taroga na Kalou, cikeva na Kalou, masuta na Kalou. E, ke sa tukuna mai na Kalou, sega, kua ni lako, kua ni lako. Na lai caka i kea. Lai caka i kea. E lai basuraki kea na nomu bula ni vakabauta. Ko na ka vinaka sa bau toka qori, lai yali tale. Kila vakacava, brother? Wili mai, rua, tolu. Dou kakua ni vakaisini kemudou vakataki kemudou. Sa vakacala na ivalavala vinaka sa dau tiko vata kei ira era sa ca. Wilika tale, wilika tale mai cake, rua, tolu. Dou kakua ni vakaisini kemudou. Stop, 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 stop. Dou kakua ni vakaisini kemudou. Sa raica? Tini Vola Tabu qo lako vata mai na kena warning. Kakua ni vakaisini iko. E? Kakua ni vakaisini iko. Do not deceive yourself. E? O cei na leqa i ke? Leqa ga kina o iko. Iko ga leqa kina. E? O ratou na vakatarabasa tiko i valenilotu. O ratou sega sara ga ni dua na ka yaco vei iratou. O iko ga. Baleta ni o sasaga tiko ena mata ni Turaga. E, o qai mai veijoin tu vata so na ilala, vata so na isoqosoqo, se vata so. E, ko era sega sara ga ni via kauwaitaka nomu tubu vakayalo. Praise the Lord. Vei kemudou na cauravou kei na goneyalewa dou tiko qo. This scripture applies to you. Be careful of the friends that you keep. Qo na kena tiki ni Volatabu sara ga au sa tukuna tiko qo. E? Levu na vaka-friend vaqo, vaka-friend vaqo, vaka-friend vaqo. So na gauna o qai lai tini sara tiko mai na loma ni bai ni vuaka. Qai kidacala o sa tu loma ni bai ni vuaka. Sega tiko mada ga ni o kila. Baleta na cava? Na vaka-friend vakaveitalia. Na vakamumuri vakaveitalia. This is what happens. Kaya tiko na iVolatabu, kakua ni vakaisini kemudou. Qaqarauni vinaka, teenagers. Qaqarauni vinaka. Praise the Lord. De lakolako keimami se rairai tiko ga qo, sa yarataki kemudou i tuba na tevoro. That can happen. Kena tiki ni Volatabu sa tarai tiko qo, dou sa warning-taki sara tiko ga na luve keitou. E? Au sa vosa sara tiko ga vakadodonu, e? But sa gauna rerevaki eda sa bula tiko kina qo. Sa gauna rerevaki sara. Be careful of the friends you keep. Kua ni dua e qiri ga mai, e, tu lako i kea. Sa lako sara tu o iko. Masu mada, masu mada. Should I go? Kevaka o kila, e? Hallelujah. Qo na lako ga vakaveitalia, lako ga ni vakatarabasa. No, thank you. Vinaka cake mo tiko ga i vale. Vinaka cake mo boring tiko i vale, ia o bula vinaka tiko. Vinaka tiko na nomu bula ni qaravi Kalou. E ca ga nomu lako sara ga ni yarataki iko i tini, iko i, no, no. Yarataki iko kina i tuba na tevoro. Hallelujah. Praise the Lord. E? Sa vakacala. Sa vakacala na cava? Na ivalavala vinaka na dau tiko. E, vata kei ira era sa ca. Vakacala. E vakacacana. E basuraka. Emeni. E buturaka sobu. Dresulaka. Emeni. Koya na vinaka sa toka qori. E? Ni o lai join tu mai na so na mataqali soqosoqo, so na mataqali veivosaki. Hallelujah. E? Koya sega na betena. E? Koya na ka e cakava, e butakoci, e butakoci na vinaka ka tiko qori na nomu bula. Na iserau ni Kalou koya tiko qori, na iukuuku ni Kalou koya e ukucavutaka tiko kina na Kalou na nomu bula. Yali vakasauri, ni ko sa lai tiko cala o iko. Kaukauwa na nodatou vuli na yakavi nikua. Praise the Lord. Baleta ko sa lako sara tiko qo na warning, e, this is your warning. Ia baleta au sega ni kila na cava na yaco na veivula tiko mai liu qo. I do not know what's gonna happen in the next few days, next few months coming up. Praise the Lord. Hallelujah. Amen. Eda vakavinavinakataka na Kalou ni sa warning-taki keda rawa tiko qo. Praise the Lord. Hallelujah. Era sa lai levu tiko mai na luveda. Hallelujah. Masu tiko tubutubu. Amen. E, kua ni vakawelewele tiko. Kua ni vakawelewele tiko. Masulaka. Hallelujah. Qo vei kedatou na vakaluveni tiko. Hallelujah. E, vei kedatou na vakaluveni tiko. Masulaka, Turaga, o ira kece na friends ni luvequ, e, era na basuraka na vinaka ni Kalou koya tiko na nona bula. Tukuna, kauti ira laivi vakatikitiki. Kauti ira laivi. I break that friendship in the name of Jesus. I rebuke it in the name of Jesus. Ka toro rawa, vakauti ira mai na gone yalewa, na cauravou, ena vukea vueta cake na nodra bula ni qarava na Kalou ki na dua tale na level tale e liu. Koya ga me datou masu kina na itubutubu. E, ni ra sa ka levu tiko mai na luvedatou. Kakua ni vakawelewele. Praise the Lord. Na vakadomobula, na ka yaco tiko i vuravura na gauna oqo, datou masu me kakua ni tarai ira na luveda. Praise the Lord. Masulaka me solia na Kalou na vuku, na vakasama vakayalo. Ni gauna era cakava kina e dua na vakatulewa, e vakarokorokotaki tiko o Jisu ena vakatulewa ya. Praise the Lord. Hallelujah. Koya na vanua edatou na warfare-taka sara na nodra bula na luveda. Dou kakua ni vakawelewele tiko na itubutubu. Praise the Lord. Hallelujah. Amen. Baleta sega ni dua vei kedatou me qai lako mai na ovisa, me qai mai tukuna vaqo, lako mada mai, e. Dua na gone yalewa e davo tiko qo na mortuary, e. E tukuni tiko vei keitou ni luvemu. Mo lako mo lai raica, mo lai identify taka na body. Iko sega ni vinakata ya. Emeni. Haleluya. Haleluya. Keitou lako na levu siga cake vei iratou na marama mai cake. Tou qai talanoataka tiko na marama mai cake ni, haleluya. Siga Tabu beka, Resurrection Sunday. Siga Tabu ni tucake tale mai na uciwai o siga, na siga tokariva. Sa kune tu kina ni sa cili tu e dua na gone yalewa ka sega tiko ni kilai. Haleluya, na yacana, se na vanua e lako mai kina, se na matavuvale cava tiko kina. Sa davo tiko na mortuary, eratou sa cakava tiko na ovisa na veivaqaqai me identify tiko mada ga o cei na gone yalewa oqo. Praise the Lord. E? Kakua ni tukuna tiko, o, na sega sara ga ni yaco vua na dua na luvequ. Man. Ni yaco vua, masu, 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 masu. Amen. 1 Corinthians 15:33. Can we read? Two, three. Do not be deceived. Evil company corrupts good habits. Corrupts good habit. Evil company. Evil friendship. Amen. Evil friendship. Hallelujah. Tou qaqarauni vinaka. Amen. Tou qaqarauni vinaka. Sa lako tiko mai na veisiga e ca. Kaya vaka na tiki ni Vola Tabu, e? Mo nanumi koya ka buli iko ni ko se cava? Cauravou se gone yalewa. Ni ko se gone yalewa tiko, ni ko se cauravou tiko. Hallelujah. Nanumi koya ka buli iko. Praise the Lord. Do not be deceived. Ko na tikina toka ga i ra, rua, tolu. Kakua ni vakaisini kemudou tiko vakaikemudou. Na dauveitokani kei ira na ivalavala vakabutobuto ena vakayalia vakadua na ivalavala vakauasivi. Sa raica? E? Na veitokani vata kei ira era valata tiko a meca ni butobuto. Praise the Lord. Ena vakayalia vakadua na ivalavala uasivi koya sa toka qori. Koya bucini mai valenilotu. Koya bucini mai vale. Emeni. Koya o train tiki tiko kina qori. Praise the Lord. Tuberi tiko kina. E vakaviliki tiko kina. Praise the Lord. Ena veitokani vata kei ira era cakava tiko na ivalavala ni butobuto. Praise the Lord. Amen. Dodonu meda sa vosa tiko vei ira na luveda, e, tubutubu. Praise the Lord. Au sa vakauqeti keda tu na itubutubu. Amen. Ni ratou butu sevata na luveda. Guess what? Check tei sara ga i liu o tubutubu. Cava o cakava tiko? Iko masu tiko? Iko cabora tiko na bula nei luvemu vua na Kalou? Kevaka sega, tou na, no wonder yaco tiko na leqa. Baleta kaya tiko vaqo, dou kakua ni vakaisini kemudou. Amen. You're only deceiving yourself if you're not praying for your children. Amen. Kua ni vakawelewele tiko tubutubu. Praise the Lord. Amen. Sa toso, sa rawa ni toso. Praise the Lord. So tale qo, so tale, so tale. Hallelujah. Vakaibalebale 13:20. Wili tale mada mai. Rua, tolu. Ena vuku mai oya sa male vata kei ira na vuku. Ia ko koya ena veitokani vata kei ira lialia ena rusa. Sa raica tiko qo. E? Ena vuku mai ko koya sa malele kei ira na vuku. Kena ibalebale qo, kevaka iko veitokani, iko friend, e? Vata kei ira na vuku, o ira na yalomatua, o ira na rerevaka na Kalou, na ka na yaco vei iko cava? Iko na vuku tale ga. E? Ia, ko koya sa veitokani vata kei koya na lialia, kei koya sega ni vakarokorokotaka na Kalou. E? Koya vakatarabasa tiko e loma ni valenilotu. Praise the Lord. Koya sega ni via muria na vosa ni Kalou. Koya beca na vosa ni Kalou. Sega sara ga ni via lotu. Sega sara ga ni via masu. Sega sara ga ni via wilika na nona iVola Tabu. Cava yaco vua na tamata qo? Rusa. Rusa. Praise the Lord. E? Na kena vakaperitania sa toka qori. Vaka sa me paragraph. Kena vakaperitania. Praise the Lord. Hallelujah. Dou tokora vakalevu na tiki na bogi edai. Hallelujah. Kevaka taka na gunu tiki. Kevaka, kevaka. Kevaka. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. E? Rua, tolu. Spend time with the wise and you will become wise. Stop. Wili tale? Spend time with the wise and you will become wise. Sa raica qo. E? Spend time with the wise. E? Praise the Lord. Qo ga, qo ga. This is the wise. Spend time with the wise. Spend time with the wise. Spend time in the Word of God. Spend time in the Word of God every day. Praise the Lord. If you want to be wise, spend time in the Word of God. E? Kevaka o vinakata na vuku, na vakasama, na kila ka. Hallelujah. E kune kece tiko ga i ke. Praise the Lord. Spend time in the Word of God. Praise the Lord. Kevaka o vinakata na vuku, koya ga qo. Koya ga qo na vakavuku iko. Vosa ga ni Kalou. Amen. But the friends of fools, vauci sa na tikina Volatabu qo, 2, 3. But the friends of fools will suffer. Will what? Suffer. Suffer. Suffering. Amen. E vei keitou qo me taleitaka na suffering. Me suffer tiko. Me mosi tiko. Me mavoa tiko. Hallelujah. Okay? Hallelujah. Sa kila. Praise the Lord. Hallelujah. Keitou qo sa volai tu. Okay. Hallelujah. Sa volai tu vakamakubuni taucoko, e? Praise the Lord. Keitou na tiko qo. Hallelujah. One thing I notice, even though I have grandchildren now. Praise the Lord. But my kids, they're still my kids. Hallelujah. Au tikotiko ga na gauna ni sa balavu ga na mission i Viti. Me na sa veilesu tale sara ga. Au vakatokai vakaotia tiko mai na mission, au sa lako. Why? I miss my kids. Praise the Lord. I just wanna hear them talk. I just wanna hear their voices. Au sa via rogoca mada ga me ratou dredre mada ga. Just to hear them laugh. E? Hallelujah. Praise the Lord. Au vakabauta kemudou kece na tubutubu tou tiko qo, ena vaka tale ga kina. Hallelujah. Ni vakanomodi na loma ni vale, ai. Me da tiko i ke, tiko vakamalua, tiko vakamalua. Ia ni ra yani vale, sa vakanomodi tale tu na vale. Praise the Lord. Amen. Hallelujah. Dou vei kemudou na itubutubu sa yaco ya vua. Ni ra tiko i vale na gone. Gone ga, tiko vakadua. Sa vakanomodi vale. Tiko vakadua. Praise the Lord. Ia ni vakanomodi tu ga na vale. Ai, sa, ai, sa. Me, sa lala, sa da mai. Da sa mai vakawele, praise the Lord. Hallelujah. Amen. Hallelujah. But the friends of fools will suffer. Kena church, kena church. Rua, tolu. O koya sa itokani kei na yalomatua, ena yalomatua mai. Stop. Hallelujah. Wili tale. O koya sa itokani kei na yalomatua, ena yalomatua mai. Amen. Amen. E? Praise, koya noqu tukuna tiko kina mai cake. E? Hallelujah. Veitokani vata kei ira, ira era na tara cake, vueta cake, vukea na nomu bula ni qarava na Kalou. Praise the Lord. Hallelujah. E? Kavici ira ya. E? O ratou na vakatara masa tiko, na vaqo, na vaqo, na in, out, in, out, in, out. Something in, something out. Something in, something here. Something here, something not. E? Laivi ira sara tiko me ra tiko sara yani kina. Praise the Lord. Hallelujah. Baleta na noda bula ni veiwekani kei na Kalou e ka bibi, ka dina. E, kua ni vakasabusabutaka. Praise the Lord. Amen. Vakaotia sara mai, rua, tolu. O koya sa itokani kei na lialia ena vakasakiti. Sa raica. E? Koya sa itokani kei na lialia ena cava? Ena vakarusai. Praise the Lord. Vakabauta matata tiko vei kedatou na vosa ni Kalou ena yakavi ni siga nidai. Amen. Amen. Dua via taro se dua via kaya e dua na ka? Sa matata tiko ya? Praise the Lord. Hallelujah. Iperiu 10:23, wili vata kece, rua, tolu. Meda kakua ni biuta na vakasoqoni vata, me vaka na ivalavala ni tamata eso. Meda veimasuti tiko, ia me vakalevu, ni dou sa raica sa toro voleka mai na siga. Emeni. Ni sa toro voleka mai na siga, na siga cava? Na siga ni lesu tale mai na Gone Turaga o Jisu Karisito. Sa toro voleka tiko mai. Dua ya, se sa toro voleka tiko mai na siga mo sa qai yani. Me keitou sa vakamoce vei iko. Praise the Lord. Ni ko sa tawa tu ena dua na box. Praise the Lord. Keitou sa na qai mai cavuta tu e dua na vosa ni veivakacaucautaki. Hallelujah. Member ena vukumu. Ia kevaka sa liu koya e vunau tiko qo, ia au sa vakanuinui tiko ni dua na cavuta e dua na vosa vakanuinui ni veivakacaucautaki vinaka. Hallelujah. Praise the Lord. Amen. Hallelujah. Isa, koya qori bau dau nanumi keitou toka, bau qai mai, bau kauta toka mai so na ka. Koya ga qai na wase. Koya qori na imurimuri taudua ni talatala qori. Praise the Lord. Amen. Amen. Na cava e vakarota na Kalou vei keda meda cakava? Na cava? Kakua ni biuta se laiva na cava? Vakasoqoni vata. Me vaka sara ga tou cakava tiko ena yakavi ni siga nidai. Praise the Lord. Na vakasoqoni vata ya, sega ni vakasoqoni vata ga, ni vakasoqoni ga me yacana tu ga na soqoni. Na vakasoqoni vata e caka tiko ya. O masu tiko e dua na siga, qai kaya vei au na Kalou, ko na tiki ni Vola Tabu tou wilika sara mai na ivakatekivu ni ka qo, ni lesoni qo. Tukuna o koya, raica tale mada na tiki ni Vola Tabu ya. Tukuna o koya, o vaqo, if two or three are gathered in my name, tukuna o koya, io. If the gathering is not in my name, don't expect me to be there also. Amen. A taura rawa? Na vakasoqoni vata ya me laveti, rokovi, dokai, cerevi kina. Haleluya, na Gone Turaga o Jisu Karisito. But sa levu tu na soqoni vakalotu. Na kena label, qo na soqoni vakalotu. Ia sa sega ni rokovi, dokai, cerevi, vosa vinakataki na Kalou ena loma ni soqoni ya. Koya meda tou na qaqarauni vinaka kina. Tou kakua ni soqoni ena vuku ga ni soqoni. Emeni? Tou kakua ni soqoni ena vuku ga ni soqoni. Na soqoni ya, na kena chief aim, the main purpose, na iusutu donu se na usutu ni nakinaki ni soqoni ya, rokovi, dokai, cerevi, vosa vinakataki kina na yaca i Jiova. Sega tale ni dua tale na ka. Praise the Lord. Hallelujah. Kila na Kalou, nona presence na Kalou, ena qai lutu ga baleta ni rokovi na Kalou. Amen. E? Hallelujah. The presence of God falls where? When God is honored in that meeting. Amen. Ena qai lutu ga na iserau ni Kalou kevaka sa rokovi tiko na Kalou, laveti tiko na Kalou ena soqoni ya. Na gauna ga, listen to this. Na gauna ga sa sega ni rokovi kina na Kalou, sega ni vakarokorokotaki kina na Kalou ena soqoni ya, gauna vata tale ga o na sa vakila sa taluva vakamalua na presence ni Kalou. God will not dwell in a place, in a meeting where he is not honored. Amen. If God is not honored, man, he will leave. Praise the Lord. Kevaka sega ni vakarokorokotaki na Kalou ena soqoni ya, kua tale ga ni o nanamaki tiko ni se tiko na Kalou. So na gauna tou qai tiko ya, tou sa tiko wale. Rawa ni tou tekivu, tekivu vinaka, tiko na Kalou. Na gauna qai tou lai cava kina, sa tu cava wale sara tu ga. Sa tu cava wale ga na qana. Na main thing koya e dodonu me tiko kina na Kalou, sa sega. Iko sa bau vakila dua na soqoni ni vaya, tou tekivu, tekivu vinaka. Sa lako i loma, sa batabata mai. Sa velavela mai. Baleta sa yali na Kalou. Emeni. Koya me tou na qaqarauni vinaka kina, e. Raica na kena duidui na soqoni na Tusiti na macawa sa oti. So even though sa sega mada ga ni via lako i vale, tou se via tiko mada ga, baleta ni se tiko na iserau ni Kalou, e. Praise the Lord. Ia. Raica kina na kena kamikamica. Na tou se via dabe mada ga. Man. Hallelujah. Au via sponge sara ga nikua, sponge. Come on, God. Hallelujah. Sovaraka mai, sovaraka mai. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Ia na ka qo, na bula vata kei na Kalou, e malemaleka cake ni experience taki mai na noda veivosaki, veitalanoataka tiko ga. Praise the Lord. Na bula vata kei na Kalou sa qai kamikamica ni ko sa experience taka. Ni veitalanoa tiko ga vaqo, me, ni ko sega ni kila na kena duidui. Until na gauna iko sa tovolea kina, ni sa tiko na iserau ni Kalou. O. Ka ni dua ka beka qo, dua ka mai qo, e. Io, vaqo. Ni tiko o koya me dua tani na draki ni soqoni. Hallelujah. Eda kasere kece vua. Eda kavoro kece vua. Praise the Lord. Hallelujah. Amen. Meda kaya tiko na iVola Tabu, meda tucake luvawale e matana. Sega ni dua na ka e rawa ni da vunitaka. Praise the Lord. Hallelujah. Karua ni taro, wili vata kece, rua, tolu. Na cava na vuna e dodonu vei ira na lotu vaKarisito me ra vakasoqoni vata? Okay. What's the reason the church people should get together? Huh? Io, io, io. Veivakatataki cake se veivakatakatari. Praise the Lord. Iko dua na mata ni buka. E? Hallelujah. E? Kauta mai iko nomu mata ni buka. Kauta mai o Sister Vakamoce nona mata ni buka. Sandeep, bring one firewood. Radini, bring one firewood. E? Merlita, bring one firewood. Biu vata kece na firewood qo, qai cava? One big fire. One big fire. Praise the Lord. Io, ni kauta laivi tale na matanibuka qo. You take one firewood, put it there. Cava yaco na firewood ya? Boko. Koya ka tukuni tiko kina dou kakua ni biuta na vakasoqo ni vatu. Hallelujah. Ni o lako mai ke, o mai vakacaudrevi tale. Recharge-taki tale. Top up tale. Hallelujah. Praise the Lord. E? Hallelujah. E? Bolei tale ke. Challenge-taki tale ke. Siviraki, samaki, tuli, moici, loveci, muloci. Hallelujah. Sasaga, sasaga, cukiraki. Wow, brother. Na process e vaya. Praise the Lord. Hallelujah. Vinaka me veisiviraki na Kalou. Hallelujah. Mai na nona vosa. E? Praise the Lord. Hallelujah. Amen. Dua via taro. Se dua via kaya dua na ka. Praise the Lord. Io, taro. Ni da lotu tiko ni vakacava ni da dau tauvimate. Ka ni da lotu tiko ni da sega ni da sotava na tauvimate. Io. Baleta na waqa qele qo noda itavi na vakaraica. Na maroroya. Kena ibalebale tou na yadrava na ka edatou kania, na ka edatou gunuva. Praise the Lord. Koya, e? Io. Dou tukuni vaqo, sa dou tukuni da tauvimate ni da sega ni qarava vinaka na Kalou. So na gauna e dina qori. But so tale ga na gauna, but ni sega ni da qarauna vinaka na vale vakacevaceva oqo ni Kalou. Moce na kena gauna dodonu mo moce kina, yadra na gauna dodonu mo yadra kina. E, vakania na yago vakacevaceva oqo ena kakana e dodonu me kania. Maroroya, vakaraici koya, lomana, lomana vinaka, e. Lelevu vei keda na tamata lotu vaKarisito, eda sa mate dole tiko, baleta cava? Baleta da sega ni da qarava vinaka na vale vakacevaceva oqo. E? Tou sega ni exercise taka, tou sega ni discipline taka, tou sa nanuma me sa cakava kece ga na Kalou. Praise the Lord. Nomu vakasama, e, vata kei na yago oqo, nomu itavi, noqu itavi, me daru qarauna. Na ka wale ga e sucu vou, na gauna o sucu vou kina, se ka wale ga na nomu spirit. Keitou wase tiko vakatolu. Spirit, soul, and body. Praise the Lord. Hallelujah. Only the spirit is born again. The soul and the flesh, the body. We train that, we look after that, we teach it, discipline it, make sure it stays in shape. Me rawa ni vakayagataka na Kalou. Praise the Lord. Io, dodonu na yago me tauvimate se. But na tauvimate tiko na yago, but da sega ni vakaraica, sega ni da vaqara vakavinaka na yago. Because some of the sickness is not from sin, it's because we don't look after it. Da curu tu mai cakacaka vakamatailalai, dodonu mo sulu katakata, vau vinaka, dodonu mo kakua ni kavaya. Dodonu qarauna na nomudou gunu juice batabata. Koya vaya. Praise the Lord. Hallelujah. Amen. Au, me vaka na taro cakava tiko o brother Joe. Na taro ko via cakava tiko, au noqu vakanananu ni vaqo. But na vosa ni Kalou tukuna vaqo, sa yaga me ra tauvimate me ra vulica kina nodra ilesilesi, e? Vosa ni Kalou vaya. Na taro koya beka via taroga tiko mai o koya ni vaya na vosa ni Kalou. Io. Ia, au nanuma kina ka dau yaco vei au, ni dau tauvimate, o yau kei au kila sara ga na Kalou ni vakavulici na noqu bula. Baleta ni so na ka e dodonu mo cakava, tautauvata e vica na gauna dau lutu kina na masu, na mataka lailai, na tolu na kaloko. Na rawa ni oti ga vica na siga sa tauvimate, au kila sara ga ni o yau a dua na ka au a cakava cala na macawa. Amen. Au via vakataka na tu kei koya na. Amen. Amen, e? Yeah. Yeah, praise the Lord. Koya, e levu na nona gaunisala ni veivakavulici na Kalou. Praise the Lord. Baleta au sa masumasu tiko na siga nikua, na mataka nikua, nanuma me duri mai Radini. Au raica ka se vakarolrol vaqo, vakarolrol vaqo. Tiko vinaka i keri, na siga vakasuka tu cake mo masu. Nikua na butuka kina na ulumu qori mo yadra mai. Praise the Lord. Hallelujah. Vinaka ka yadra mai Radini. Hallelujah. Praise the Lord. Eda sa biu tu kina, tukuni keda tiko ga. Praise the Lord. Eda vakavinavinaka ni lomani keda tiko na Kalou, e veivakavulici tiko kina. E kauwaitaka na noda bula na Kalou, e talevi keda tiko mai kina. Praise the Lord. Koya, e? Amen. Praise the Lord. Dua tale via taro se dua via kaya dua na ka? Meni. Au via taroga dua na ka vei kedatou. But ena gauna qo, i Viti vata overseas, vaka e fashion tiko na tattoo. Fashion tiko na tattoo. Da raica sa tattoo kece ga, yalewa, tagane, tattoo. Dua e via soli vakasama kina? E vakalou se sega? Praise the Lord. Ena veiyalayalati makawa, o ira ga dau tattoo, o ira na yalewa, tomata vei ira na yalewa. O ira na yalewa dau volitaki, se i Viti beka na kena vosavosa tu, o ira na yalewa dau duri. I don't know, but that's what they say. Yeah. Praise the Lord. Kaya sara ga na Kalou, do not mark your body. Baleta vei ira na qaravi kalou tevoro, e part tiko ni nodra qarava na tevoro na cava? Tatutaki na yagodra. It's part of a demonic ritual for their body to be tattooed. Taura rawa? Amen. Io. It's part of the demonic worship. E tiki tiko ni qaravi kalou tevoro era qarava tiko, mera dau tatutaki. Praise the Lord. Hallelujah. Ka me tou qaqarauni tiko kina vei kemudou na gone yalewa, cauravou. Lako tiko mai qo. I know I've got one. When I was stupid, when I was a young boy. Hey, boy, kei tattoo. Yes, kei tattoo. Biu sa tu ga dua na vakatakila kina, vakatakarakara na swastika. Sa tukuna, sa tukuna na loma ni bai sa da mai lotu. Io. Keda kei tattoo oya sa da mai kila ni na dina ya sa. Io, baleta qori sa vakaraitaka ga qori na levu ni nomu talaidredre. Baleta o sa kila tu na dina, qo via tattoo ga. Koya, e? Qori sa vakaraitaka sara ga na kaukauwa ni yaloda vata kei na noda veivakatovolei na Kalou, e. Koya na cakava e dua na ka, koya na yaviti au, koya na vakamatei au se sega. Koya, eda via test-taka na Kalou, e. Vakatukuni tiko na koya, do not test, e, kakua ni vakatovolei Jiova na nomu Kalou. Amen. Ni sa tukuna ga koya, kua ni caka, kua ni caka. Praise the Lord. Hallelujah. Koya, e? Amen. Dua tale via taro. Dua via kaya tale dua na ka me baleta tiko ga na lesoni tou tara tiko mai qo. Hallelujah. Set, sa rawa ni toso i liu. Kalatia 6:2, wili mada, 2, 3. Dou veivuke ni dolava na nomudou ivalavala, ka mudou vakavakarautaki kina na Karisito. E? Hallelujah. Carry each other's burden. Praise the Lord. Vakabauta keda tu cakacaka tiko ya. Na veisiko, e? Hallelujah. Ka vica na ibuli madrai. Praise the Lord. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. Koya qo, e? Na taro sa tiko, na cava e tukuni vei keda meda cakava me vaka ni tamata vakabauta? Na cava e dodonu meda cakava na tamata vakabauta? What should faith people do? Meda cava? Meda colata na nodra icolacola o ira na wekada era vakila na bibi ni bula oqo, e lakolako oqo. Koya na veisiko i valenibula. E, praise the Lord. Keda, au vakabauta keda sa cakava tiko ya. Veisiko mada ga vei ira na wekada ra tiko na veiyasa ni koro oqo. Hallelujah. E? Koya eda vakataka tu me yacana tiko beka na mission. Praise the Lord. Vata kei Livaya, e? Vata na koya caka na Tusiti na macawa sa oti ya. Tusiti se Vukelulu, se cava, se cava tu a lako kina i cake ya. Macawa sa oti. Sa macawa ni liu. Vukelulu? Okay. Praise the Lord. Dua vei tukuna dua na ka. Praise the Lord. Koya qo ka tiko Jisu. Excuse me. Koya taroga tiko ratou na tisaipeli. Na gauna cava kemuni a via kana kina? Na gauna cava kemuni a via gunu kina? Na gauna cava ni a curu kina i valeniveivesu, se curu i valenibula, tauvimate kina? Na cava ka tukuna o Jisu? Ke o sa cakava vei cei? Vei ira oqo, tautauvata ga ni o sa cakava tiko vei au. E? That's the standard for us, e? If you do it to one of these people, you are doing it to me. Praise the Lord. That's the practical side of the gospel, e? That's the practical side of the gospel. Amen. Yes. Vakacava ni dau tukuni vaqo meda dau na gauna ni a vakatavulici. Dau kua ni masulaka vakaveitalia na tamata se da tara vakaveitalia. Dau vei keda na. Yep. Praise the Lord. Na tikina ya baleta mada Yani, ni da lako curuma tiko na vuli ni na noda vakarautaki. Na noda vakarautaki. Praise the Lord. Io, koya. Na kena lesoni beka tiko beka na Timoci. Koya vakarauti Timoci tiko kina o Paula. E? Io. Kakua ni vakatara o ira sa se qai lotu ga mai. Mera sa mai vakaitavi sara na mani mai lotu, e. Praise the Lord. E, o ira ga ni dodonu mera train taki. Vakavulici. Discipline taki. E? Mera tuberi. Koya eda taura tiko mai kina na siga nanoa. Koya na, kila, meda conaki. Qo sara ga na noda tou vakavakarautaki sara ga lako tiko. Ni oti na vuli qo, dodonu me yaco e dua na ka vei kemudou. Dou sa tukuni tiko ni dua na lako sara i Bua. Rai beka koya sa vakanuinui tiko na qo sista vakamoce. Rai yaco donu beka mai na vuli qo. Haleluya. Na katubu sara na mission ni Bua. Prai tou sa masu tiko mada ga o keitou. E? Me bau qai mada ga vua na nodatou tebara, e? Baleta ni tou voleka toka ga qo. Praise the Lord. Haleluya. E, baleta ni tau ga vakalailai na uca. Tou sa baci kaba tu vua na dua na vunidogo. Praise the Lord. Haleluya. Tou sa bau, tou bau masu mada ga. O Bua qori e yawa tale, tou bau toka waqa tale. Koya e toka laqo. Praise the Lord. Tou qai lai lokia le ni tou yawa vani taia. Emeni. Io. Praise the Lord. Tou masu, e. Haleluya. Emeni. De dua na gauna, haleluya. Sa na kau tu na, e, sa na kau tu dua na caka lotu me na mission, me sa na qai vua na nodatou bucabuca totoka. Haleluya. Emeni, Jisu. Ia, masu tiko vei ira, masu tiko. Haleluya. Emeni. Wili mada na totou. Haleluya. Na lesoni tikina 2, 3. O koya sa vakacegui keitou ena neitou rarawa kece ga, me keitou vakacegui ira rawa era sa rarawa ena dua na ka. Ena veivakacegui keitou. Emeni. Haleluya. Qo Paula nona kaulotu voli, e. O ira na veisoqosoqo ni lotu e sikovi ira tiko o koya. O ira qo qai ra dau sotava na nona bula. Praise the Lord. Haleluya. O ira tou na savata na nona isulu. Yania. Praise the Lord. Haleluya. Soli toka beka so na bisikete. Sega beka ni breakfast crackers. Haleluya. Topoi beka. Haleluya. Madrai vakaviti. Praise the Lord. Haleluya. Emeni. Dua beka na itui ika. Haleluya. Praise the Lord. Koya kece qo. E? Baleta na ka kecekece, na veika levu se lalai eda cakava vua na Kalou. Haleluya. Ena vuku ni yacana. Praise the Lord. Ya 30, 60, ya 100 na kena isau lesu tale mai vei keda. Praise the Lord. Haleluya. Emeni. Praise the Lord. Koya qo, e? Da vulica na bula ni kakaburaki. E, na veika kece ga keda kaburaka eda na cava? Tatamusuki. O na raica tiko ena gauna e muri qo. So na gauna, teitei beka na mataka lailai, tatamusuki tale na yakavi. Emeni. Qo. Qo sara. Kila vakacava, bra, baleta ni yaco vei au. Kakaburaki ga na mataka lailai. Qai lako tale mai na lotu na yakavi. Haleluya. Sa tatamusuki tale tiko. Emeni. Ko na Siga Tabu sa qai tiko. Na kaviri ga. Emeni, na noa. Vei kemudou na sa kila na kaviri, au sa vosa tiko vakarerevaki. Praise the Lord. Emeni. Emeni. Ena ka yaco. Praise the Lord. Emeni. O cei e vakacegui keda ena gauna eda vakararawataki kina? Na Kalou dua qori, cei tale? O ira sara ga na wekada era lotu tiko. Emeni? Haleluya. O ira sara ga na wekada sara ga era lotu tiko. So na gauna na ka na yaco, na Kalou ena tarai ira era sega ni lotu. Koya vakadobula tiko na Kalou. So o ira sara ga na sega ni vakabauta ni ra lako mai na mai sikovi keda, qai ra basika mai. O ratou dodonu me ratou liu, ratou tiko mai valenilotu. Ia ratou se tiko ga i valenilotu. Sa ra lako, ratou sa lako tale mai na tawa lotu. Praise the Lord. Me ratou mai veisiko. Ya na ka rawa ni cakava na Kalou. Emeni. Praise the Lord. Emeni. Na cava e dodonu meda cakava kevaka e vakararawataki e dua na ganeda se tacida vakayalo? Cava dodonu? Sikova. Tou sa na meda se veisiko. Sikova, lai vakayaloqaqataki koya. Emeni? Sikova, vakayaloqaqataki koya. Praise the Lord. Hallelujah. E? Rai basikata na nona malumalumu. Praise the Lord. Haleluya. E ca na nodatou lako na siga ya. Baleta niu sa lako vakavica mai na so na vale va. Au qai raica tu na ka, au sa, oh, this is normal. Praise the Lord. Haleluya, e? Io. Koya, e? Io. Keitou mai veitalanoataka tiko i vale, au qai tukuna vua ni tou gone yalewa. Tukuna mai, rogoca vakavinaka. Ni o ka lako so na mataqali mission vaqo, you're not going to judge on them. E? You're not going to judge on their living conditions. Iko lako i kea mo kauta na kosipeli. Vunautaka ga na kosipeli. Lako tale ga. Kakua ni lai vakadiloi, vakaraica e levu na ka. Praise the Lord. Iko sega ni kila tiko na ka ratou lako curuma tiko e veisiga. Lako ga, tukuna ga na ka dodonu mo tukuna, lesu tale mai. Amen. E? Io. Kakua ni mai talanoataka, e? Kakua ni mai talanoataka. Maroroya na nodra bula eda sikovi ira tiko. E? Baleta kevaka o mai talanoa, na italanoa qori na lesu tale vei iratou. Praise the Lord. Koya, e? Amen. Edatou sa vulica tiko na ka ni mission, e? Praise, baleta qori na oti qo, kemudou sa na mission sara. Koya baleta na yabaki sa oti, baleta sa carubi sara ga na mission, e? Ia au sa vakavinavinaka tiko kina. Haleluya. Na veivuli lalai edatou sa lako curuma tiko mai. Qo sara ga na nodatou conaki, qo sara ga na nodatou vakarautaki, qo sara ga na nodatou training program, sa lako kece sara tiko ga qo. Praise the Lord. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Kidavaki tiko na nodatou qase na vakalevu. Hallelujah. Qase Manoa, na noda tiko mai na yakavi ni siga nikua. Kidavaki tiko na yaca i Jisu. Amen. Hallelujah. Bless the Lord. Wilika na Luke 4:36, rua, tolu. A sa yaco ki Nasareci, a koro ka susu kina. Ia me vaka na noda ivalavala, sa curu ki na valenilotu ena siga ni vakacecegu, a sa tu cake me wili vola. Emeni. E vei na vanua e a lako kina ko Jisu ena siga ni vakacecegu? Lako i vei? Lako i valenilotu. Lako i valenilotu. Vinaka vakalevu vei kemudou na kai Nasareci, praise the Lord. Hallelujah. E lako i valenilotu, lako i valenisoro. Hallelujah. Emeni. Me vaka na nona ivalavala. E? Ni Siga Tabu, Siga Tabu kune vei o koya? Kune i valenilotu. Rogoca vinaka. Ni sa Siga Tabu ga, qo na vanua dodonu me datou tiko kina. Praise the Lord. Qo na vanua dodonu me datou tiko kina. Qo na vanua dodonu me datou kune kina ena veisiga tabu taucoko. Se veisiga, na veigauna taucoko e kacivi na isoqosoqo me da lotu, me da vuli, ka kece, qo na vanua dodonu me datou tiko kina. Kua ni taura vakamamada tiko na veika edatou vulica tiko qo. Dua na gauna, dua na gauna, dua na gauna edatou na qai diva mai. Dua na gauna edatou na qai diva mai. Amen. Hallelujah, e? Qo se tou vuli tiko qo. Qo tou se vuli tiko. Praise the Lord. Dua na gauna edatou na qai diva mai. Baleta na cava? Sa toso na itosotoso. Hallelujah. Sa vakacava ko dou lako tu mai ke dou mai caka vuli? No brother, sega ni macala, ko sa tu sara i vei na gauna. Amen. Praise the Lord. Eda sega ni kila. Amen. Na nona veivakayagataki na Kalou. Dua na tamani ka vakaitamera se tu qo i liu matadatou. Vinakata na Kalou me vakayagataki kedatou kina. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Vakasausautaka mada ga na Kalou ena yakavi ni siga nikua. Amen, amen. Wilika mada mai na kena ivakamacala sa toka qo e ra, rua, tolu. Awa, tekivu vata kece. Hallelujah. Ready? Rua, tolu. Ena gauna eda vakaitavitaki keda ena veisoqoni vata kei ira tale eso na lotu vaKarisito, kei na noda tiko vakawasoma ena veiqaravi vakayalo e vakarautaki e valenilotu. O na vulica e levu tale na veika vakavou. Hallelujah. Dou kila tiko dua na qasenivuli ni Fiji tiko vola i ke? Praise the Lord. Hallelujah. Au nanuma ga dou, dou ga medra tiko noqu vosa vakaviti. Au sa qai kila o ratou tale ga na tiko i Viti medra tale tiko ga. Na medra ga tiko vei au tiko tale ga vei ratou. Ia, praise the Lord. Vinaka ga ni datou tiko, datou ga na kai valagi, same boat. Eda waqa vata kece sara ga tiko. Hallelujah. Amen. Io, capital K. I know, io. So na, yes, yes. Io. Dodonu me vakalou, e? Io. A voleka sara me. Vakaloulou se. Hallelujah. Na loulou ga qori na rewa iko tiko mai na tabana. Praise the Lord. Hallelujah. Amen. Ia vakalou. Praise the Lord. Dua na capital K. Okay, okay. My bad. That's my mistake. Praise the Lord. Hallelujah. Amen. Dou sa toro rawa kina ivakamacala sa tiko. Ena gauna eda vakaitavitaki keda kina ena soqoni vata kei ira tale eso ena lotu vaKarisito, kei na noda tiko vakawasoma ena veiqaravi vakayalo, vakarautaki e valenilotu, o na vulica kina e levu tale na veika vakalou. Hallelujah. Kei na nomu tubu ena nomu bula vaKarisito. Praise the Lord. Me vaka sara ka tou cakava tiko na yakavi nikua, e? Sa dua na gauna balavu na tou tagicaka tiko mai vua na Kalou me caka mada ga vakaviti na vuli. Qo sa caka na vuli ena noda tou vosa sara. Praise the Lord. Vakabauta. Tou sa mai vulica tiko e levu tale na ka vovou, e? Praise the Lord. Hallelujah. Keitou vinaka, keitou vavalagi vakaviti, vavalagi vakaviti, e? Praise the Lord. Ia, eda sa vakavinavinaka tiko vua na Kalou. Hallelujah. Eda tou sa mai vulica tale so tale na ka tale. Ni caka sara ga vaka noda ga na vuli. Amen. Praise the Lord. Cakacaka 2:42. Wili vata kece, rua, tolu. A ra sa qarava vakaoqo na nona ivakavuvuli na iapositolo kei na veilomani kei na iliuliu. Sa raica qo, e? Sa raica qo. Qo na cakacaka qo. E? Na cava era cakava na lotu vaKarisito ena gauna e liu, ena gauna era dau soqoni vata kina? Cava era dau cakava? Qarava na Kalou ena cava? E veilomani, dovi madrai, communion, Holy Communion, cava tale? Kei na masumasu. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Vakabauta, kemudou na marama dou sa masumasu tiko mai na vica. Chain prayer tiko mai na vica na macawa, e? Praise the Lord. Ia au sa kerea tiko, kevaka sa rawa ni continue tale tiko ga na chain prayer qori, me sa oka vata kece kina na isoqosoqo lewe ni lotu taucoko, e? Meda sa tiko vakasaqara mada na Kalou. Hallelujah. Tou sa mai cakava tiko eso na kena vuli. Praise the Lord. Hallelujah. Meda sa vakasaqara na Kalou ena masu, me sovaraka mai na Kalou na nona Yalo Tabu, meda vakasinaiti ena Yalo Tabu i Jiova. Emeni. Baleta na cava? Me qai rawa kina ni da lako ena mission. You shall receive power when the Holy Spirit has come upon you. Dou na qai rawata na kaukauwa ni sa cava? Yaco mai vei kemudou na Yalo Tabu. Praise the Lord. Emeni. Emeni. Dou via taroga e dua na ka, dou via vakaraitaka e dua na ka, dou via vakuria. Hallelujah. Dua na revelation yaco mai vua na dua ka gadreva me vakaraitaka vei kedatou. Dua e rogoca e dua na ivunau mai na dua na vanua ka sala vata tiko kei na vuli edatou cakava tiko ena yakavi ni siga oqo. Praise the Lord. Hallelujah. Kolosa 1:18. O koya na ulu tale ga ni yago, na isoqosoqo lewe ni lotu, o koya na ivakatekivu, na ulumatua mai na mate, me uasivi cake kina ko koya ena ka kece ga. Qo tukuni Jisu tiko, e? Praise the Lord. Tukuni Jisu tiko. E? He is the head of the church. Head of the church. Jesus Christ is the head of the church. Praise the Lord. Noqu taro vei kemudou. Hallelujah. Vei keda ena yakavi ni siga nikua. Who is the head of the family? Christ. Who is the head of the family? The dad. The father. E, o tata. E, vei kemudou na marama, nomu honey ko e tiko qori mai vale, se sa tiko tale ga qo i vale. Praise the Lord. Nomu darling. Hallelujah. Nomu daulomani. Hallelujah. Nomu rosi vakavotona. Hallelujah. Praise the Lord. Ia. Sa na gone vinaka, sa ni vinaka tu na bula, vinaka sara tu. Ia. Ia ni sa coka iko na votona, wailei ko mai toto tale tiko ga. Praise the Lord. Hallelujah. E se rosi tiko ga, e se rosi tiko ga. E se domoni tiko ga, e se kadavi tiko ga. Praise the Lord. Hallelujah. Veitalia ke mosimosi vakacava na votona, e se lomani tiko ga. Praise the Lord. Hallelujah. 1 Korinica 12:27, wili vata mai, rua, tolu. Ia koi keitou na yago i Karisito, kei na yago kina. Eh? We are the body of Christ, but different parts. Different parts. Duidui na tiki ni yago, duidui na ka e cakava. Hallelujah. Praise the Lord. Koya qo, koya e dau vakadomobula kina kevaka iko via compare-taki iko. Cava na compare vakaviti? Vakatautauvatataki iko. Sa vakamalomataka sara tiko. E? Mo vakatautauvatataki iko vata e dua tale na lewe ni lotu. Kakua ni vakatauvatani na noda isoqosoqo ni lotu vata e dua tale na isoqosoqo ni lotu. Different church, different calling. Different part of the body too. So it won't operate the same way. Amen. Hallelujah. Cava na nona gifting na nodatou pastor, Pastor Tish? Cava na nona gifting? Evangelism. Evangelism. You put him on evangelism, then you see the fire. Praise the Lord. Amen. Hallelujah. Cava noqu gifting o yau? Teaching. Teaching. Praise the Lord. So we all have different gifts. Don't compare pastors, because all pastors got different gifts. Praise the Lord. Hallelujah. I can't even sing. You notice that Vera makes me sound nice tonight because she's sitting next to me. Ia, e vabiti au taudua. Dou kada kemudou sara qo, kada sara qo. Praise the Lord. Hallelujah. Dou kua ni saga mo dou vakavesuki au, dou laivi ga mo qai lesu tale ga mo qai vaqarai kemudou mai. Praise the Lord. Amen. Hallelujah. Koya. Yeah. Hallelujah. Hallelujah. I did take music in high school when I was here. It didn't do me any good. You know why I went and took music? Because all the pretty girls in my class went to music. So I decided, I take music too. Because I just want to go and watch the girls when they open their mouth and count how many teeth they got. Praise the Lord. Hallelujah. You gotta do something for fun at high school, eh? Hallelujah. Koya ga na vuna ni tauri music kina. Iko mo vuli tara ka mata music. Sa tara. Ni cala tiko noqu motive, eh? Au via lako ga ya, baleta ni ra lako tiko ni ra na gone yalewa. Lai join tu vata kei ratou. Vuli tara ka, sega sara ga. Vakaoti tavi o kana, a lai caka tiko sara ya. Emeni. Ia au sa tukuni yalotaki au. Ya na gauna, sa vosota oti na Kalou na gauna ni lialia ka na iVolatabu. Praise the Lord. Kua tale qai dua vei kemudou na gone lalai qo, mo dou qai laveta mai. Hallelujah. Ena gauna ni fellowship. Sa rauta sara tiko ga qo. Praise the Lord. Dou sa kila ga, dou vagalui tu mada ga. Hallelujah. Au sa lako sara, dou qai veitalanoataka tiko. Mo dou qai vakadredrevaki au tu kina. Praise the Lord. Se na gauna dou qai sarava tiko kina na kena video. Hallelujah. Praise the Lord. Amen. Hallelujah. Dredre sara tiko vakalevu ma. Hallelujah. Praise the Lord. Amen. Ena veitiki ni Volatabu oqo e tukuni ni soqosoqo lotu e vaka e dua na cava? Vaka e dua na cava? Dua na yago. Dua na yago. E? Yago. Ko Karisito e cava? Sega, Karisito e cava? Yago. He's the head. The uluna. The head. E? Karisito e cava? E ulu, se ulumatua. E? Kei ira na tamata vakabauta me ra cava? Tiki ni yago i Karisito. E? We are the body of Christ. E? We are the body of Christ. Christ is the head of the church. Praise the Lord. E dua na vosavosa tu ga that, hallelujah, that Christ is the head of this family, the son of this. Biblically is wrong. Christ is not the head of the family. Christ is the head of the church. The head of the family is the father. No. No. Christ is the head of this house. Yeah. I'm seeing yesterday. That's right. That's right. But he's not the head of the family. The head of the family, nomu responsibility o iko, tama. Vei kedatou kece na tama, you are the head of your family. Praise the Lord. Amen. Hallelujah. Vei kemudou kece na nau, dou sa na vakarorogo toka mada ga vei ta, e. Sa na submit tu mada ga na nona lewa, e. Donu se cala. Ia sa rawa ga ni o vosa kina. O raica, Koya e sega ni donu toka na vakasama qori. Praise the Lord. Ko ni liji mai na yasayasa mai sa na ya, liji tale ga ni sa na qo. Liji mai ya, liji mai qo, liji mai ya, liji mai qo. Praise the Lord. E dua ga na meca na qai vala kina. Praise the Lord. Hallelujah. Sa liji mai kea, bau cool tu mada ga iko na. Ia ni sa liji ruarua tiko na yasayasa. Wow. Tautauvata ga ni dua na tavuteke waiwai. Praise the Lord. E? Ni sa katakata vinaka tu qai sova kina na dua na bilo wai. Cava yaco vua na tavuteke qo? Praise the Lord. Hallelujah. Dua me kaya dua na ka. Hallelujah. Dua na tiko na Kalou ya. Praise the Lord. Wilika na Roma 12:5. Rua, tolu. Sa vaka kina ko i keda na lewe vuqa, eda sa yago vata ni da sa tu vata kei Karisito, eda sa tu kina vata tale ga vakai keda. Emeni. Praise the Lord. Na cava na vuna e dodonu meu kauwaitaki ira kina na lotu vaKarisito? Taura mada ga na nodatou local church mada ga i ke. Why should we care about other Christian, other church members? Why? Baleta ni da tiki ni yago vata. Praise the Lord. O iko kevaka me dua na cava ko na coqa, coqa na, me dua toka na kena thorn lailai ya. Me coba toka vei iko. Tiki ni yago toka, tiki ni yago toka, vakila. Dua na ka tiko i kea, dua na ka tiko i kea. Praise the Lord. Hallelujah. Qo na ka e yaco. When somebody in church gets into trouble, sick or anything like that, the whole body should feel it and the whole body should care for it, eh? Dodonu meda kauwai kina. Emeni. E? Ni dua yali tiko mai lotu, e, vakacava? Dua na leqa. Praise the Lord. E? Koya qo, e? Dodonu meda dau veiraici, veivukei. Praise the Lord. Hallelujah. Sa vosa tiko kina vakamatata vei kedatou na iVola Tabu. E? Amen. Sa nuitaki tiko. Hallelujah. Kua ni tou qai rawarawa, laivi koya sara mada ga me tu ni keri. E? Praise the Lord. Sega. Tubu kauwai mada ga. Praise the Lord. Hallelujah. Sa kila na cava? Baleta kevaka o sega ni kauwai. Dua na tiki ni Vola Tabu, tiko na Proverbs. E? Dua na kevaka o sega ni kauwai. Na nomu masu mada ga e vakasisila vua na Kalou. Na gauna qai masu kina vua na Kalou, baleta ni o sega ni kauwaitaka tiko. O ira na luve ni Kalou, o ira na tiki ni yago vaKarisito, keda vata. Dua na nomu masu mada ga e vakasisila vua na Kalou. Praise the Lord. Gauna qai masu kina vaqo, gauna qai tagi kina vaqo. Baleta ni ra tagi tiko ira, sega sara ga ni o kauwai. Ia na gauna qai tagi kina o iko, sega sara ga ni via kauwaitaka mai na Kalou na nomu masu. E? Hallelujah. What you sow, you shall also reap. Because you didn't care. Because you didn't care for one body of Christ that was in pain. Ia na gauna you in pain o iko, God, na saka na ka tale ga, na saumi tale ga vei iko. Praise the Lord. You only reap, eda tamusuka ga na veika eda kaburaka. Praise the Lord. Hallelujah. Au sa vakabauta me sa yaco toka mada i ke, sa toboki kina toku gauna. Praise the Lord. Hallelujah. Tu cake vata kece. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Thank you, Jesus. Hallelujah. Vakavinavinakataka mada ga na Kalou ena yakavi ni siga nikua. Hallelujah, na vuli edatou sa rawata ena yakavi ni siga oqo. Hallelujah, sa veivuke kina na Kalou ena yakavi ni siga nidai. Ena kena vakararamataki na mata ni yalodatou mai na vosa ni Kalou. Hallelujah. Vinaka vakalevu na Kalou. Thank you, Jesus. Vinaka vakalevu Jisu. Vinaka vakalevu. Vinaka vakalevu na Kalou. Vinaka vakalevu na nomuni veivakararamataki. Vinaka vakalevu na Kalou na nomuni veicaucaki. Vinaka vakalevu na Kalou na nomuni veivakarautaki. Hallelujah. Vinaka vakalevu na nomuni veivakaukauwataki, veituberi, veivakavulici vei keimami ena yakavi ni bogi ni siga nikua. Vinaka vakalevu na Kalou. Hallelujah. Thank you, Jesus. Keimami vakavinavinaka tiko vei kemuni na Kalou. Vinaka, vinaka, vinaka vakalevu. Vinaka vakalevu, vinaka vakalevu, vinaka vakalevu. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah. Brother Joe, kerea mo tinia tiko mada ga na noda lotu ena yakavi ni siga nikua ena dua na masu. E tini tiko kina na noda soqoni. Jisu. Yes, God. Vinaka vakalevu. Jesus, Jesus. Yes, God. Yes, God. Jesus. vakalevu nomuni tamata o se kina na nomuni vosa. Vinaka vakalevu nomuni vosa tiko mai na nomuni macawa mai keitou. Jesus. Nomuni vosa tarai kina neitou bula. Thank you, Lord. Jisu. Yes, Lord. Jisu, Jisu. Emeni. Emeni, emeni, emeni. Vakacobocobo mada ga vua na Kalou. Haleluya. Haleluya. Vakavinavinaka na Kalou. Na kanisa e dabe sobu tale. Sa tini tiko vei kedatou na nodatou lotu. Na vuli ena yakavi ni siga nikua. Haleluya. Ni mataka, eda na mai veitomani tale vakaisoqosoqo lewe ni lotu. Haleluya. Praise the Lord. Amen. Amen. Amen.